This man here does not work. But guess what? He buy four sardine. In this economy, how did he afford four sardine? Ask yourself. Guess what? Na your mumu na too much. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. You are a mumu man. No beat. Make I do this one, please, and I go start. Are you mad? Is something wrong with you? Are you nuts? I told you by 12. I have birthday by 1. My party is starting by 1. I go do your work. Just no, no, no. Don't even try me. This is nonsense. That's nonsense. I don't understand. I gave you this work around 9. Eh? What do you want me to do now? I don't understand. I don't even get it. I don't get it. I will do your work, no vex. Do my work when? When? My birthday is starting by 1. My birthday is starting by 1. Oh my God. What's even wrong with you? Hello, yeah. I don reach your shop now. What's going on here? Just look at this idiot. Look at this nonentity. I brushed my chain here by 9. I told him that I have birthday. My birthday is starting by 1. Look at the time. Look at my chain. This is almost 1 o'clock. I don't understand. Hey, don't worry, don't stress yourself. Wait, calm down. Young man, you say wetin happen? Oga, na. Wait, wait. Na so una dey do. I know your time. Don't worry. I will. Young man. Sir? So you get mind dey keep this girl? Eh? I don't know. I don't know. Wait, don't worry, don't worry. I will settle you myself. Okay? No worry. I will settle you. Shey you don work this one? Yeah, I don work am, but see. Carry am, carry am. Since you no wan do your chain, you go carry this chain, carry am go. You get the point now? I'm not the owner of that one. No, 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 no worry. Ah, carry the chain. Bro, see, this chain, this chain. Come back, man, carry this chain. Make I talk. Since you no wan do your own, abi? Yes. Carry this one, carry am go do anything you want. When you finish, carry am come back. Thank you, thank you very much. Don't worry. You can never, you know you cannot make it. Chai! Na me dey here. Nonsense. Na so una dey do. Ma call my oga first. Whether you never finish your own. Hello, boss. I dey shop now. I wan carry you chain. Okay. Eh, young man, my oga say he give you chain. If you give me the chain, ma carry am now. I wan carry chain. Which chain? Eh? Na which chain? Na that chain na you carry give that girl. You no wan make I talk now. Na your oga chain na you carry give that girl. You dey, no, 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 no touch me. You dey mad. You say you no touch me. You say na my oga chain na I carry give that girl. So you dey look nice. You no tell me na. You are a failure. You can never make it. Comot my shop. Jesus! You see me carry the chain, you no hold me. Na only you do something for Nigeria. Oga say comot my shop, jare.